Sababu ɲa xa gida ga balla xay de. Gida xoore be ga xa kane. An ga na ɲa an ga ne xay, nan tanta foatu, walla fo anta ke maxa, fo nan ke ɲa maxa, walla Alla da ɲa xo indi kappi may maremme. An ga na ne xay, nan toxo ken ne xay maremme. A ga na dalla xa nan xa xo no, xa na tara ga do be de. Wa kaza wa gella ga da Alla komo. O ga n xawa hinu benu dabarni katta o xirsen ŋa o kandi. Alla ga ra sere be waro kane. Ay ni mare mo o maxa hi ɲa ŋa halle. Hi su dambe, an ga na munda na dabari maremme. Gida xoore be ga xa maxa kandi. Ma xa ba tugunna, ma xa ba me xa kagume. Awa gella ga da Alla komo. Xaran katu ɲa na bane. Xa maxa hi ɲa halle. Ko sonu ko ŋa tini. Na maxa yimmen kini sere ŋa na nene bogadi. Xa gida xoore ɲa na wa xa maxa kandi. Xara xare mungu ina xa nta saranay. An tere ni an ta bakka seda. Mare mu kuweti jukuni sere ga n xa hobe da bane kante xirsen ŋa. O ku ga hobe tu gelle wa banu ke o kismanu ke. O su sare ke ɲa di. Sere be ga kandi gida xoore. An ta terne a ga ma dunge nan ta an masara hede. A ga ma dunge ma an ta terne. Wa hakada, handarno hidi an daga ma wutu dome. An xawono kuɲano bari maremme. Kuɲano dengene kane. Wallahi mare mo kanu ku gabe a ga kare sasa. A sababu jugiri kene ken. An na ye woni, gida xoore be ga kane, a da place ke a humay. Honta ke ma kene ingera xirse. An ga da bakka sere ken na o xollon ko Alla ga duran kan cigin. A ga le mare mo gida xoore be Alla ga da waro kane. Maxa ne xay, lagaru kita, an piso an ga nta xa saranay. Maxa xoore ko moxo be, maxa le ɲaxaren kuyi, xa gida xoore ŋa nta sena. Maxa tere, Alla ŋa ne tere, o so ke be lenki. La shakka nanti, ne man gabo wa wase sura ko duda xa keta, an ɲi mena tere nan nan du mara. An ɲi mena tere hara ŋa nta kan nan nan du kanundi. Alla gida xoore be waran kane, an ga ne tere ne saray. N gida tata, sago ko ke be lenki. Tata, awa, kita gende n xaro baɲun daga ɲande. Yo, bakala ŋa do kubito. Awa, an na ko so sere, Allahu akbar. Ke kundu maremme, a ta ko na sonne me kiyani. An do ke golle na tu nangire nanti, jaga nda tu nanti gide ŋa n kama. Wa kaza, jaga an dunge, nanti ko woni ɲana. An na gira an na sara wa tata. A, n ke de, na mun na xara ɲa murde. Ke da n ke ti kamo. Awa tata, n ke de, na mun hara ɲa ke ŋa na sare. Wa bro ke ɲa na barna. I na ro kompen, walla gida duru, xa na ro kompen, xa na me fam. Lemme wona toxora ko, a ra wa ɲini me, an ke na munda na toxora ye way. Xa i ra ti no, maxa toxora ke ŋa, o ko a be fam, a toxora ke. Xa ke su ɲini maremme, an dan ko wono ndan gidanu, xa ga me sawarana. La budda maremme, o na nduro ko towa, o na ko a ra bare. Awa gella ga da Alla komo, o xa ga n xawa jukuru be lutu katto xirisu ŋa o kandi. Alla ga ra be waran kane, xa gidani ba, ma xa ba tugunani, ma xa ha ba yimmani maremme. Awa gelle ga da Alla komo, xa maxa ɲi xa ga a wayi bana yellanu benu gay. Yellanu benu gay, xo gar komo be ken kote. An ke ma bonondi dana sukita dunari ma xa ha ba soma. An ke ma bonondi dana sukita dunari ma xa kagume. Xa sere be ga xa halle, a da xa dingira ŋutu, awa habanun palasi ŋa, a ɲa awa xa da xirsey, an ke ma bonondi dana sukita dunari ma ga nta xa gida xoore. Maremme keni masibo ɲa de. La budda o na ndoro xoto na ku hinu korosiya. Awa gelle ga da Alla komo, o maxa toxone nu ŋurni o ga kamanga ibara yella ni benu garaye. Ko ni seren ta dunari yella gantanga. الكمال مطلق لله عز وجل. Awa gelle ga da Alla komo, o jukuru benu gano, o gan xawa dabarni katta o gida xoore ŋa kandi. Mo xirise o kagume, o dandage mu hibedi, o maxa boga wure. Wa kaza o maxa jamba. O da na taxu da ga ra hobe ko. O su a ga ti xara ke wara ke yi. O ga to ra wara o maxa ille bakka do halle xari. O ga kunna barri kunni hiru ɲa maremme. A ga n konna xullono an gida sono mina tina makawiya. La budda o na kuɲa da bari. An na xa gira ga na taxu xa ga da hobe ko. Xa su ga gemadi. Maxa ille gilli xa da an ga jambene. An ke na xusa muli bogu do halle, an ga na i be bakka i be seda, an na moxo yogo ɲa, kunni hinu Alla komo, a no, a na kutiye ɲa ri tino mena. La budda o no xo ga ra komo be ken kota. Jukunu ku ga no moxo be, xirisen ga xawa du ya maratiya, a na ken moxo ba na ne ga da, a ga maru ku be no xayi. La budda o ga da na me sawara, la budda o ga da na hinu ɲa wutu, o ni tu do me. Wa kaza wa gelle ga da Alla komo, o ga xawa jukunu be dabarni, katta o xirisen ŋa o kandi. Alla ga ra sere be ɲa o kagumen ŋa. Awa gelle maremu o ga na ga dema. A ga na hi kita. An kan ka hay. An ɲa an gide a ke jangane bakka sa an na ga ini selen ŋa ndal. Wallahi an kanna. Walla an na xasi moto an na kinai. Walla a ra sununta hi kita ta. An kana sunan na kay. An na ɲagali hi kita ranga ma ɲagaliya. An na du ɲagali an na kay maremme. Ku ga na gelli sababu nu ɲa yi. Xa gida kebe ga xa kana ga xa xanna. Wa hakaza maremu, ke moxo bana ni yani xadi, toujours daiman wa abadan, an na ɲi, An ga xa gida xoore ke be ga xa kaane, an ga junu ti kuye. Wallahi, maremme honta di n ke ma hori, a ga ɲo seren xa na sere nan xoto kuyen. Xa gida xoore ɲa ni. An ga ɲi ho be dabarini xa habaru da. An na kibi an ga na bakka be seda. An na lettre wo xi, an na jutay. A yen fo yimme. Ken be nan di maro ɲeme, ma sukara ɲeme, an pa juru ti ga kuye mulle. A yara gelle sababu xoore ɲa Allah komo. A ga ɲaana sababu ŋa, xa gida ke ga xarangana, a ga xa xanna, a na katu ɲaana, a na katu, a na katu ɲaana sababu ŋa, xa su ga katu ni me xa ɲaana baane. Wa Allah azza wa jalla ɲaagana, Allah ga no da xa gamuno sababu ŋa, o rakka ke da gelli jukuru benu, o xa ga n xawa, an ga n xawa nu yambana ti ke ŋa, kuru xa ga n xawa jukuru benu wutu, katta ga kagumen ŋa, xa na katu golalle ma xo dabarini moxo be. Wa Allah azza wa jalla ɲaagana, Allah ga no o da xa dema. Awa gella xa da Allah komo, juku be ga no ŋa ni, aw ga na yi, o ga n xawa dabarini. O kato gira xoore ŋa, o da ga katu ni me muku mare mayini, a ga na n xanjo hibe nan tan na wara. Allah kute ga ya wara. Wa hakaza, a ga na ɲamari hibe, fo sire ɲaagani, ke ɲaaga gemme Allah yi, duro xoto an na toxa da. Sere na maxa ɲaɲana an ke, sere o sere nta duna da, an ga ho toxa da. Ok, sere be ga Allah ga na sere be wara an kaane, an kaana n ke ŋa ni, xa gida do ma xa sana Allah la yamarandi xayi, an xawa duna su ga na har Qur'an ŋa, ken na ma Qur'an ŋa. O n xawa duro xo daiman wa abadan, o n ga ra ko moxo. Ok, kenen ke fo wa su maxa, na bure ŋa su maxa, sere su ra wa duda. Xa ma sere xa nta kanna sere xa mene, xa daiman wa abadan, man na du kanundiya. Man xaɲa, an na du kanu, a gigiden nati, n ke ke n ga tara ho warana walla. Ken ɲa ni taxu man ta sire ŋa. Wa Allah azza wa jalla ɲaagana, Allah ga no da xa dema. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.